Быйыл олох аҕыйах 4-5 саастаах виноградтары аҕалан атылаатым. Аһа, уонна буоллаҕына ону туох сорохторун буоллаҕына били суол хабыллан хаалла, инньэ гынан суол аһыллыар диэри специально биэһэн штуканы Заречнай улуустарга уурдум. Ол бу бааллар бу олордуталаан кэбистим барытын. Туох помидордары буолана бу хаҥардыы олордубуппут. Эп. Ол гынан баран мин аҕыйах устуука 4-5 помидору буолана эрдэ олордооччубун сөп. Ону хайдах олордорбун ити Бүгүн группаларга ыыттым. Ону баҕана маннык миэтирэбэй, миэтирэҕэ тиийэ уһаабыт помидордары эрийэммин, төбөлөрүн эрэ быктарабын. Оннук эриллибит помидор элбэх аһы биэрэр һэп. Били силиһэ элбэх буолар балаа дии һэп. Ол иһин бары силиһэ элбэх буолан, модьу-таҕа буолан олох крепкай гына үүнэр. Били итиэннэ угар кытарар, өлгөм аһы биэр. Основной масса помидордарбын бу олордуталаатым. Буорун специально толору гыммаппын. Һэп. Манна баҕана үүнэ түспүтүн кэннэ эрийэммин, маннык бүк эрийэммин, буорун толорон биэриэм уонна очоҕуна эмиэ силиһэ элбэх буоллаҕына өлгөм аһы биэрэр. Пион балана сорох суортарыттан тутулуктаах. Сорох пиону таһырдьа кыстыыллар, сорохтору буолана түөрэн ылан киллэрэн кыстатаҕын. Бу древовидный баар уонна ти туох травянистый. Оттон туран бу буолана бу туохтар лилейниктэр уже сибэккилээри тураллар. Сөп. Аһа. Хосталар бааллар. Сөп. Бу балана былырыыҥҥы виноград. Бу. Уже аһым биэрбит. Көрөҕүн? Хас лаба аайы баар аһа. Бу. Быычыкаайык бэйэтэ уонна бу бу балана һыалай гроздья буолар. Маннык уп-улахан. Бу, например, бу һыалай гроздья буолар буоллаа дии һэ. Ону балана бу онтукайын бу быычыкаайык сип-синньигэс умнас диэн буолла буолабыт да уйар. Вот. Бу гортензиялар бааллар. Ол буланна бу клубникалар. Клубникалар буллана мужской и женское диэн баар буолар. Бу булана жасминнар. Бу бу барыта жасминнар бу таххан эрэллэр уже тиллэн эрэллэр. Наһаа үчүгэйдик муус маҥан сибэккилээхтэр. Хоп-хойуу уп-улахан маннык улахан баҕайы лөрү-лөгүдэ кустарник. Бу буолана 25 литрдээх горшокка турар. Ону уп-улахан буолар, уп-улахан маннык лөрү-лөгүдөҕөр буолар, ону барыта үрдэ муус маҥан барыта сибэкки буолар. Кыһын киллэрэҕин? Кыһын дьиҥинэн кыстыыр. Аны баҕана мин били сирим наһаанчаҕа инньэ гынан буолна түөрэн киллэрэн бардым. Бу баҕана бары гортензиялар. Бу. Онуоха да барыта гортензия. Бу барыта розалар. Бу розалар буолна сорохторо 25 саастаахтар, сорохторо 20 саастаахтар, сорохторо хаамай эдэрдэрэ чэ уон уон уонча саастаах. Уонна аатын бүтүннүүтүн тохтоотум. Бу аҕыйах уонтан тахха эрэ розаны хааллардым бэйэбэр. 15 хас эрэ розаны. Оҕурсум суорда буолана Мева диэн. Ону буолана бу маай ыйга сиэбит киһи диэн мечталаахпын. Барыта ас куппуттара, ас кутан тураллар, онон ситэллэрин эрэ кэтэһэбин. 9 марта олордубутум уонна бу туох 26 26 марта бу туохха Кирээдэҕэ олордубуппут. Манна буоллаҕына 300 төрдүн оҕурсу киириэхтээх. Чиэрбэ оҥорбут буора, ол иһин буолан бу хап-хара, бу чиэрбэлэр бу сылдьаллар бу. Чиэрбэни ылбытым ыраатта уонна буолан ол уонна сүүрбэччэ сыл буолла. Сүүрбэччэ сылы быһа иитэ сылдьабын. Теплицам размера уһуна 28 метрэ, туората. 8 миэтэрэ. Онно алта бу 24 миэтэрэ лээх хоруудалардаахпын. Алта устуука баар. Ээ, алта эрээт баар маннык. Вот, онно буоланан отон бу кыһын кыратык тохтуу сылдьыбытым, кыһыҥҥы бириэмэ, потому что бу син биир туох уот-күөс кыайтарбат эбит. Төһө даҕаны элбэх уоту умаппытым үрдүнэн син биир күн сырдыга, күн туга тиийбэт эбит. Ол иһин балана ол бастакы ыһырбар кыһын үлэлэтэн бараммын иккис сылбыттан уже бу туох бу март ыйтан Биир үлэһиттээхпин, Новгородова Варвара Степановна диэн. Ол Варваралыын иккиэн үлэлиибит уонна баланна дьэ туох женсоветтан кэлэн көмөлөһөллөр, тэрилтэлэринэн кэлэн көмөлөһөллөр, например, занятоста кэлэн көмөлөспүттэрэ уонна подругаларым кэлэн көмөлөһөллөр. Рассадалааһыҥҥа, буору көбүтүүгэ, пересадкаҕа кэлэн куруук көмөлөһөллөр.